Yes, iliniartaanam oqutsoqarfimmiit suleqatiuullumikgut imminnut ilisaratisapput. Det er Uddannelsesstyrelsen. I dag skal 2 af vores kollegaer introducere sig selv og deres arbejde. Tikilluaritsi, siullermik, Carla. Grønner. Uan Carla Petrusini mataqarpunga. Uani afdelingitsinni teamlederiunga. Der er fagini matematikkimi inuaqatigilernermi siunnersortaalunga. Yes, Sigurd. Og jeg hedder Sigurd, og jeg arbejder som skolekonsulent med særlig fokus på engelsk, dansk og andet 3. fremmedsprog, og så med en ascendant i iPads og brugen af iPads. Så. Ja. Oqaatigisinnaavara suleqatigiulluta arfinamarluugukut siunnersortaasut faagin tamani siunnersortaaput taava tamatta immikkut aksussaafeqarpuut faagin arlalinni soorl uang oqaatigeeriga matematikkimi samfundsfag inuaqatigilernermi siunnersortaaunga taava ja. Og Sigurd, hvilket fag har du? Engelsk som, hvad skal man sige, hovedfag, og så fordi det også er fremmedsprog, dansk, og hvad der ellers må være af tysk og fransk og spansk. Det er nu ikke så tit, der er sådan noget, men det er valgfag nogle steder. For eksempel tysk eller spansk. Og så er det brugen af iPad i folkeskolen, og brugen af iPad i praksis, og brugen af iPad i forhold til den afsluttende evaluering især. Så. Afdelingitsinni aaliangersmeqqissaartun suliasaqartarpugut inaartuasummisitsinern isumaginniittut allafeqarfiat suleqatigilluinnartarparpu kiunaallugu inaartuasummisitsinern tungasuni suleqatigisarparput taava faagini inaartuasummisitiviusuni faagin tamani uagu isumaginnittuusarpugut misittissutissan sanaartorneq taava tauhollariusarpugu faagitsinni ukiakku aallarteriutarpugut piareersaalluta misittissutissan suliaqartitsilluta taava tassung tungasumi deadline-eqartarpugut amerlanertigu December aalaqaataan naamasereersimassappu taakkumisilittisutissat naqinneqartussaagamik nassinneqarlutillu sineriam tamanu misilitsittiffiusunu taa misilitsinnerm tungasuni faagitsinni nalleeqataasarpugut allaf misittinerma allaffimingaani aaliangerneqartarpoq uunammina faagitsinni sensoriartoq tassasugut 10. klassi oqaluttariarsorlut misilitsikkaangata taa iman isumaqarpoq uagu siunnersortit ilisimasariaqarparput faagitsinni meeqa atuarfiani faagappu qanu ingerlanersu арлаатигут илуақутигисаратсигу сулиатсин тунгасуми. Ja. Så kan jeg måske lige spørge Sigurd, hvad var det, du lavede lige før sommerferien? Var der et eller andet, du havde travlt med at færdiggøre? Jeg tror, det er det samme som alle andre skolekonsulenter med fag, at det var den afsluttende evaluering især. Skriftlige prøver, mundtlige prøver. Men også, hvis vi går lige et skridt længere tilbage, paragraf 37 spørgsmål, som har med folkeskolen at gøre. Det er jo sådan, at Inatsisartut har mulighed, medlemmerne har mulighed for at stille paragraf 37 spørgsmål til Naalakkersuisokken inden for undervisning og kirke. Og hvis det er noget, der har med vores område at gøre, så bliver vi bedt om at være med til at lave et svar, for eksempel. Ikke? Det har jeg været med til.
også kurser, alle mulige rapporter i forhold til alle de kurser, vi har afholdt evaluering af det, både internt i huset, men også tilbagemelding. Og så, jeg tror du sagde det også, tekstopgivelser i forbindelse med de mundtlige prøver har vi siddet og evalueret på. Jeg har så siddet med dansk og engelsk især. Så. Det er jo sådan, det er de sidste par måneder er gået med, og så planlægger næste vi opererer med 2 regnskaber her, kalenderår og skoleår. Og det kommende skoleår starter snart, og der har vi en masse ting, som altså kurser og webinarer og ting og sager, som vi er ved at planlægge, hvor skal ligge, og hvem der skal holde, og hvad der skal indeholde, og med rejser og ting og sager, fordi det er sådan lidt en hovedbanegård her, hvor vi sådan er ude på skift sammen, eller hver for sig, eller så. Det kommer til at lyde enormt kedeligt. Det er faktisk et super spændende arbejde. Ja. Selvom min stemme lyder, som om jeg er lige ved at dø af kedsomhed. Så det er super, det er super spændende arbejde. Og det er for at sætte en mikrofon i hovedet som nu. Det gør, at man bliver sådan lige lidt mere formel i stemmen, som man måske behøver. Men ved I allerede til næste skoleår, hvor I skal hen? Er det noget, som folkeskolerne kan se et eller andet sted? Hvem der kommer hvornår? Jeg ved ikke, om vi må gøre det. Tullinguutunut imat ilinjartit periarfissaqarput pikkorisarnisam qinnuteqarnissaminnu taava neqeruuteqartarpugut ilinartaam aqutsoqarfimmingaani ingerlaneqartartunik taava aama ilinjarfissuup ingerlattagaani ilinjarfissuaq ilinartaam aqutsoqarfill suleqatigilta pikkorissaasarpugut qinnut pikkorisarnisam qinnuteqaatit akuurineqarsimasut kommunimingaani aama atuarfiuppisortaaningaan akuurineqarsimasut taakku agguataartarpagut iliniarfissoor suleqatigalugu taava uaguttinnut ilinartaam aqutsoqarfim akisussaafigisatsinni pikkorissaasarpugut assiingittuni inautaasummisitsinern tungasuni pikkorissaasarner aallarteqqinikuupput ukiu atuarfiustullaan aam ingerlateqqikkumaarparput marloriassuugunaasit pikkorissaaluta yes nakatatungaatigut arlaannik eqqaasassaqarpisi allanik til sidst har I noget at indføre lige her til sidst? Det skulle da lige være, at i Saraswat, det bør være et sted, man kigger ind mindst en gang om ugen. Mit CFU, og hvad der ellers rører sig. Det er der, vi ligger på, i Saraswat ligger vi alting op. Der er både noget, der hedder nyheder, og der er noget inden for det ene, og det andet, og det tredje. Og der kan man finde information om rigtig mange ting, som man som underviser for eksempel måske ikke lige er klar over, faktisk er samlet næsten alt er samlet der. Så det vil jeg da opfordre til, at man har i Saraswat GL som på sin speed dial, eller hvad sådan noget hedder, bogmærke. Det er den ting ligger. Yes. Og så også, at man er super velkommen til at kontakte os med hvad som helst. Altså, vi har både telefonnummer og mail, ikke? Så. Kala illarlan ilassutseqarpi. Unaun ilassutiginerlu aama kivittisakkormiusuleqatigilernikууgagut pikkorissaagaangatta aama ilanguttuaanartarpaguk kivittisakkut projekti assingit malinaafigiserlu taama imat nittartagannu taaliortaki el taana pikkorissaagaangatta tamatuut ilanguttuaanarparput pingaaruteqarma tamakkua aama malinaafigisallugit uutsinningaani torrak quanaruissuaq mange tak quluttornissinut for jeres fortælling. Selv tak.